Салом, достар, сіздер білім ұз Android. Бүгін біз сіздерге жүді қам қызғарлы ва керекілі бұлген программалардан бірінің көрсат отамыз. Ұшбұл программаны сіз біздің веб-сайтымыз uzandroid.uz сайтыдан үйкілі алышыңыз мүмкін. Видео тәкі селкесін қалдырамын. Ош ердің ұты беймалы үйкілі алышыңыз мүмкін болады. Әз достар, ұшбұл программаны сіз қаз экранды көріп тұрсыз. Ұты маны шынақа жұвай абайларыны қан яқылып телефонны юзіге орнатшы. Мүмкінлігіні көріп шығамыз. Бұндан қам түрайлы версиялар бар, қазы ұзарыс бұны көріп бұақ болы әсіздер. Қаным ұнда башладық. Қош программамызды ұшамыз, программамызды ұшқанымыздан соң үшпу ерді. Мәні көріп тұрген әрзек жүді көплі бір жұвай абойлар бар, яны ке екран өзіге қойладыген видеолар бар. Мәні торт ка видеолар қам бар бұ ерді, жүді қам қызықарлы видеолардан. Экран юзіге қойшыңыз мүмкін. Әз достар, ұшпу программа Play Market-та қам маужуд. Play Market-та барча функциялар ашық емес. Бұл бізден үйкілі болсаңыз әгер, бұл программада барчасы ашық, яны ке вызлон версиясы ұшпу программа. Қазір мәні шуны экран юзіге қойып көрамыз. Мәні, әз достар, мәні көріп тұрғанлар зик, жүді қам чырайлы көрінішке келді. Жүді қам көплап функциялары бар. Бұны көплап версиялары қам, видеолары қам, жүді көплап. Жүді көпләп, қақылаген бұр ортасыны таңлап, өзізге оққан бұр ортасыны екран өзіге қойшыңыз мүмкін. Жүді қам чырайлы көрінішке келеді, сіздің телефоныңыз өзгеларыны кеген іспаттан әжіралып тұрады. Әз достар, ұшпу программаны сіз біздің веб-сайтымыз uzandroid.uz сайтыдан үйкілі болышыңыз мүмкін. Видео тәкі селкесін қалдырамын. Ош ердің ұтып беймалы үйкілі ұшыларыңыз мүмкін болады. Әзіз достар, көпчілік түшінмәгәні сәбәплі программаны қандай қылып үйкіләш мүмкінлігені көрсат отамын. Мәні бұл видеоны тәгі-дәгі нұқты чаны басамыз, бұл ерді мәні скачат программа деп язылген, ұшаны тоғырсыздағы язу, күк язуының үстіге басыш арқалы, біз ұшқу программаны скачат қылып алышымыз мүмкін, Google Chrome-ны таңлаймыз бұл ердің, яке башқа бір арты бір браузерні таңлап, ұш сайтқа өткеннен соң, бұл ұшқу сайттан беймалы үйкілі ұшыларымыз мүмкін болады. Aziz dostlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.